بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Оцу АллахӀ Далла бу хастам. الحمد لله الذي هدانا للإسلام. Оцу АллахӀ Далла бу хастам вай динул ислам тӀе нисдар. وما كنا لنهتدي, вай нисдала хир дацара шуна, لولا أن هدانا الله, оцу АллахӀ Дала вай нис ца динехь. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца накъост воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, бакъволу Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хила вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьжначунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар а деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хилалаш. إن الله, бакъволу и Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ешчаьрца а ву шуна и АллахӀ Дела. يقول الله تبارك وتعالى, оцу лекха волчу АллахӀо боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: كل نفس ذائقة الموت, массо а санна Ӏовшур ду валар. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة, баккъалла а Дала шуна лур ю шун ял къематдийнахь. فمن زحزح عن النار, жоьжахатин цӀарах гена ваьккхинарг, وأدخل الجنة, ялсамане чу вахийтинарг, فقد فاز, и ву хьуна толам баьккхинарг. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور, я дуьне дахар ма дац, Ӏехавар бен, боху Дала. Тахана вайна массарна а гуш дерг, вайга цхьаннега харц далур доцург хӀун ду хьуна аьлча, валар ду. Муьлхха адамех хьан мел ваьлларг, оха дуьнен чу ваьлча, цунна хаа деза, ша оха дуьнен чуьра дӀаваха везий. ДӀавоьдуш волу некъ цхьа некъ бу, валар ду. Веллачул тӀаьхьа хуьлуш дерг хӀун ду? Дала боху: وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Дала боху, баккъалла а шуна лур ю шуна шун ял къематдийнахь. Веллачул тӀаьхьа стаг лахьти чуьра гӀатта а вина къематдийнахь валор ву. Массарна а хуург дерг валар ду, вай теша дезарг къематде ду. Къематдийнахь тешаш воцуш волу стаг, и бакъдеш воцуш волу стаг, цуьнан ийман кхочуш ца хила. Дала боху кхечу Къуръан аят чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. Дала боху кхечу Къуръан аят чохь: وأن الساعة, баккъалла къематдийн, آتية, догӀур долуш ду шуна, لا ريب فيها, шен чохь цхьа шеко а йоцуш. وأن الله, баккъалла оцу АллахӀ Дала, يبعث من في القبور, латта чохь мел верг гӀоттор ву шуна. Вай теша дезарг хӀун ду хьуна аьлча, оцу АллахӀ Далла дуьхьал вай хӀоттар. Цунах вай тешаш дацалехь, вай ийманаш кхочуш ца хила. Делахь вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду те? Вайна юкъахь хьийзаш дерг хӀун ду техьа? Хьо муьлхха стаге дӀахьаьжча, цхьа а валар дан а дуй техьа? Цхьа а къематде догӀур дуй техьа? Аьлла хьал тӀедаьлла вай гӀуллакх. Вай тахана нах дӀабухкуш замангахь цхьа хьехам бу цаьргара хьаэца безаш. Тахана и дӀавуллуш волу стаге ца даллуш дерг даллуш ву хьо. Оцу стаге хӀун ца дало? Оцу стаге тоба ца дало. Оцу стаге дика Ӏамал ца яло. Оцу стаге Дела ца хьахало. Оцу стаге ламаз ца дало. Дуьнен чохь йоккхуш йолу хан дӀаяьлла цуьй. Эхарте вирзина и. Цунах хьехам хьаэца безара вай. Тоба дан дезара вай, ламазаш дан дезара вай, оцу АллахӀ Далла тӀедерза дезара вай. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Дуьне дахар ма дац Ӏехор бен, боху Дала. Делан салам хилла Делан Элчано боху шен хьадисехь: «Оха дуьне дахаран, боху, мах бу хьуна, чуьркийн тӀам мел мах бац хьуна оха дуьне дахар», боху. Вай дуьне чохь гуш йолу чуьрк юй, цуй мах бац, боху, Далла гергахь оха дуьненан. Дала ма боху вайна, вайна Дала дика дина. Къуръан аят хазийта вайна Дала. Хьехамиг ладугӀуьйту вайга Дала. Динул ислам тӀе нисдина вай Дала. Дала боху: «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». Дуьне дахар дац шуна Ӏехор бен. Ӏехадайтур дара вай дуьне дахариг. Къематде хӀотта дезаш хилча, цу къематде вай дӀахӀитта дезаш хилча, цу къематдийнан шен билгалонаш ю. Делан салам хилла Делан Элчано билгалъяьхна. И билгалонаш юьйцур ю вай тахана. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла: «بعثت أنا والساعة كهاتين», аьлла. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла: «Ша а, къематде а ду шуна яра ши пӀелг санна», аьлла. Ши пӀелг цхьатерра ма бу. Цу кеппара ваийтина шуна ша Дала, боху Делан салам хилла Делан Элчано. Ши пӀелг цхьатерра хиларх терра ваийтина ша, боху, герга ду бохург ду и. Ша ваийтар, къематде хӀоттар герга ду шуна бохург ду и, Делан салам хилла Делан Элчано. Тахана 1400 шо дӀадаьлла хилча, къематде хӀотта мел хан йисна техьа вайн, ойла хӀунда ца йо вай? Вайга хеттича-м и цхьа оза а догӀур дац. Вай лелошчуьнга хьаьжча-м и цхьа оза а догӀур доцуш санна, вай цхьа оза а лийр доцуш санна лела вай. ГӀопал хилла, дицделла, тиладелла лела вай. ШолгӀа билгало хӀун ю, къематдийнан билгало? Нахана юкъе тешам дӀабалар ду. Делан салам хилла Делан Элчано боху: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Тешам нахана юкъара дӀабаьллехь, къематдийнга хьоьжуш хилалахь. Вай дийца а ца оьшуш тешам мел бу хаьа вайна вайна юкъахь. КхоалгӀа билгало хӀун ю, Делан салам хилла Делан Элчано билгалъяьккхина? Жабраил-малик доьснера Делан салам хилла Делан Элчанна тӀе, Делан салам хилла Делан Элчанна дин Ӏамош. Цо хаьттира цунна, къематде меца ду аьлла. Делан салам хилла Делан Элчано элира боху: «Хьуна хууш дерг хууш вац шен», аьлла. Жабраил-малико аьлла, Делан салам хилла Делан Элчано аьлла Жабраиле: «Делахь дийцахь, цуьн билгалонаш хӀун ю?» аьлла. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла: «أن ترى الحفاة العراة يتطاولون في البنيان». Къематдийнан билгало ю хьуна, тӀедуха а, когадуха а боцу нах церан гӀаланаш ирхъян йолаелча, къематдийнан билгало юй хаалахь и аьлла. Вайна гуш ду и массарна а. ТӀедуха а, когадуха а хила боцу нах, гӀаланаш церан ирх йоьлхуш, гуш ма ду вайна массарна а. ЙоьалгӀа йолу билгало хӀун ю хьуна аьлча, Дела реза хила Ӏело аьлла, Делан салам хилла Делан Элчано дуьйцуш хезнера шена аьлла. Дайшна-наношна дуьхьал бевллар ду боху доьзалш. Дела реза хила Ӏело аьлла, Делан салам хилла Делан Элчано олуш хезнера шена: «إذا أطاع الرجل زوجته وعق أمه». Нагахь санна къонах шен зудчунна лааме а вахана, нанна дуьхьал ваьллий а, къематде герга дуй хаалахь. «إذا بر صديقه», шен доттагӀчунца кӀеда а хила, гӀиллакхе а хила, «وجفا أباه», шен дена дуьхьал хиллехь, къематде герга дуй хаалахь аьлла. «إذا أكرم الرجل مخافة شره», нагахь санна цхьана къонахчо вуьш къонахчунна совгӀаташ дан волавелча, цуьн зуламах ларвалархьама, къематде герга дуй хаалахь аьлла. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла, нагахь санна къаьркъанаш даьржинехь, зударий халхабийлар даьржинехь, хаалахь, къематде герга дуй. Нагахь санна наха Дала хьарам дерг доха доладелча, тӀедуха а, пӀелг доха а доладелча, хаалахь, къематде герга дуй аьлла-кх Делан салам хилла Делан Элчано. Иштта билгалонех билгало ю хьуна адамаш дин хийцар, адамаш дин дӀатасар. Делан салам хилла Делан Элчано аьлла, къематде герга гӀоьртича: «يصبح رجلا مؤمنا», цхьа къонах Ӏуьйранга вер ву муъмин волуш, бусурба а волуш, «ويمسي كافرا», суьйранга валале керста вер ву. «ويصبح كافرا», Ӏуьйранга вер ву керста а волуш, «ويمسي مؤمنا», суьйранга вер ву бусурба а волуш. «ويبيع أقوام دينهم», къаьмнаш дин духкур ду. بعرض من الدنيا, дуьне бахам дуьхьал. Вайна гуш ма ду и тахана. Тахана цхьа кӀеззиг долу маслахьат, цхьа кӀеззиг долу дуьне бахам дуьхьа, хьайна хьарам хӀума кховдийча, хьайн Дала бохург дитий, хьарамчунна тӀаьхьа воза хьо, хьайн дин духкуш ву хьо дуьне бахьана долуш. Тахана Дала дохка магийна мел дукха хӀума ду, хьанал долуш, магийна долуш. Делахь и къаркъа ца духкуш вай ца мега. Делахь тахана Дала хьанал бина вайн зударий. Цхьа зуда яле, ши зуда яле, кхо зуда яле, йиъ зуда яле хьайн таро елахь. Делахь вай хьарам ме ца кховду, хӀунда ца кховду? Оцу зудчунах кхоьру вай, динех ца кхоьру вай. Тахана ахча деза вайна, оцу шишанех хьадолуш долу ахча деза вайна. Тахана зудабер арадолуш чанахь, хьан зудаберийн сийлахь дерг, хьан хӀусамнанийн сийлахь дерг ду хьуна, шен юьхь, шен дегӀ дӀакъовлар, шен дегӀ хьулдар. Тахана, хӀан-хӀа, телевизор чохь дерг хазогӀ ду. Э, сийлахь ду бохуш, дерзина зудабераш арадуьйлуьйту вай. Дуьне бахьана долуш вай дин духку вай. Делан салам хилла Делан элчано аьлла, Жабраил-малик доьснера шега, Жабраил-маликига хаттар дира ша. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьне чу догӀур дуй хьо кхин аьлла, дуьне тӀе дуссур дуй хьо кхин аьлла. Жабраил-малико элира боху, диъазза дуссур ду ша хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьне чу аьлла. Хьалхара дуссур ду ша аьлла, وأرفع العدل من الحكام, хьалхе лелош болу нехан нийсо дӀааййир ю ша хьалхара доьсса а доьссина. ШолгӀа дуссур ду ша аьлла Жабраил-малико. ШолгӀа дуьссича, وأرفع البركة من الأرض, латта тӀера беркат дӀаайдийр ду ша аьлла. КхоазлагӀа дуссур ду ша аьлла Жабраил-малико. КхоазлагӀа дуьссича, وأرفع الشفقة من قلوب الناس. КхоазлагӀа доьссича, ша къонахашийн дегнаш тӀера къинхетам дӀаайбийр бу ша аьлла. ДоьазлагӀа дуссур ду ша аьлла Жабраил-малико. وأرفع الحياء من النساء, зударшкара эхь дӀаайдийр ду ша аьлла. Вайна ма-гарре ша йолу белгалонаш, Делан салам хилла Делан элчано белгалъяьхна йолу белгалонаш хӀиттийна йойла вайна. Делахь гӀопал ду-кх вай. Велла стагех хьехам хьан ца оьцу вай? Делан салам хилла Делан элчано яхкийтина йолу белгалонашах хьехам хьан ца оьцу вай? Къуръанах хьехам хьан ца оьцу вай? ХӀун ду хьуна и ша дерг аьлча, теша ма дезза тешаш дац вай оцу белхах. Дала боху шен сий долчу Къуръан чохь: كلا إذا دكت الأرض دكا دكا. ХӀан-хӀа, боху Дала, само ешчо само йойла, тидам бешчо тидам бойла, Ӏеса лелаш верг юхакхетийла, галваьлла воьдуш верг нислойла, хӀунда аьлча шуьга хьоьжуш дерг инзаре де ду шуна, боху Дала. إذا دكت الأرض دكا دكا, мохк бего болабелча, латта шарда доладелча, мел чӀогӀа бегор бу хьуна аьлча, мохк, оха латта тӀехь нийса ирх дахана хӀума дисур дац боху, нислур ду яра латта. وجاء ربك والملك صفا صفا, цу дийнахь АллахӀ Дела гур ву шуна шайн бӀаьргашца боху. И маликийн тобанаш йогӀур ю шуна цу АллахӀ Делаца. ХӀунда йогӀур ю? Вайна кхел ян йогӀур ю. وجيء يومئذ بجهنم, цу дийнахь яхьар ю хьуна жоьжахате вайна гайта. Делан салам хилла Делан элчано боху, 70 000 тӀам хир бу боху цу жоьжахати. И 70 000 тӀам, хӀора тӀам тӀехӀоттийна 70 000 малик хир ду боху и жоьжахати такхийна ялош. وجيء يومئذ بجهنم, цу дийнахь и жоьжахате гича, и жоьжахате цу маьхьшаре ялийча: يا ليتني قدمت لحياتي, оцу меттехь, فيتذكر الإنسان فأنى له الذكرى, оцу меттехь дагадогӀур ду стагана. ХӀун догӀур ду цуьнан дага? Ша дуьнен чохь яьккхина йолу хан, ша дуьнен чохь яьккхина йолу зама и жоьжахате шен гича, дагайогӀур ю боху цунна. Дала боху цунна жоп луш: فأنى له الذكرى, и белхаш дагадаккха хан хир яц хьуна боху и де. ХӀунда аьлча деш долу тоба къобал хир дац, я дика Ӏамал хир яц, хӀунда аьлча дӀадаьлла хьан дерг. Жоьжахате гина хьо, къематдийнан маьхьшаре хӀоттийна хьо, дӀадаьлла хьуна. فأنى له الذكرى. فيقول, оцу меттехь эр ду боху цу стаго: يا ليتني قدمت لحياتي. Да висарг дуьнен чохь волчу замангахь дика Ӏамал йина яларакх ша. Тахана Дала оццул вайн Къуръан чохь хьехам беш хилча, тахана и Ӏамал ялуш ду шуна вай, тоба далуш ду шуна вай. МуьлххагӀа дика Ӏамал ялуш ду, тоба динчо Дала гечдо. فيومئذ, оцу дийнахь, боху Дала, لا يعذب عذابه أحد, оцу АллахӀ Дала дийр долу Ӏазап дийр долуш цхьа а вац хьуна. ولا يوثق وثاقه أحد, оцу АллахӀ Дала лаца а лаьцна буржалш тоьхча, и буржалш даста а стаг вац хьуна, боху. Я АллахӀ, везан Дела, тхайгара хӀинццалц мел яьлла йолу ледарлонах тхо дохко дойла хьуна. Я АллахӀ, везан Дела, и тхан тоба къобалделахь. Я АллахӀ, везан Дела, лело ца леладар, лело дезарг ца леладарна гечделахь. Лело ца дезарг лелорна гечделахь. Я АллахӀ, везан Дела, хьо гуш ву-кх. Я АллахӀ, везан Дела, къинхетам бехьа тхох. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ويغفر.